Assalamu алейкум, урматтуу Учкун медиа YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 17-январы, күнгө жекшембе. Биз азыр Кара Суу районунун Мады айыл өкмөтүнө караштуу Учкун айылында жайгашкан Учкун мал базарынын сыртында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы мал жандыктарынын баасын билип чыгабыз. Андыктан баарыңыздар биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Урматтуу достор, биз алгач ат базардан баштадык. Мынакей достор, кызыкчулар болсо чалып байланышсаңыздар болот. Оштогу Ишкабан деген айылдан келиптир. Номериңизди айтып койсоңуз, 220 0220 менен 16 54 24. Ушул номерге чалып, эгер бүгүн базарда сатпай калса, алсаңыздар болот. Кезектеги биздин экинчи ат, бул тай окшойт. Assalamu alaikum туган. Жашы канчада мунун? Я. Сиздики ака? 2,5 жаш. Сонда канча асы болуп калат? Я. Интервью берген адамдар жашынан бери, туулган жылынан бери билгиледи силерге. Бирөө айтып берет. 2 жаш болду. Hayır. Кашкарчыда таң келдиңизби? Пулу канча? 150 миң сом кем бар. Канча сурап? 100 сурап. 100 миңге бербедиңиз. 100 миң сураптыр базар, бирок бербепти. Барып көрсөң. Мынакей 2,5 жыл, 2,5 жаш дейт, бирок тишиң өрөп атат. Үчтүү экен. Так, ол қаранып сұрап көреді. Ассаламу алейкум досым. Жашы қанша мұның? Құнан ба? Учкун медиа YouTube каналы. Маке. Бұл құнанның басы қанша? Я. 75 мың кемі бар. Сұрашты? Қаншаға сұратчан? Пока сұрайлы екен, 75 мың кемі бар дейді шыны. Ноны сұрап көрелі. Ассаламу алейкум, тақсыр. Жашы қанша мұның? Бұшты. Басычы? 80 мың кемі бар бұ? Шул бұштыны 80 мың кемі бар дейді. Шыл тайлар сұрап көрелі. Ассаламу алейкум аға. Еркек тайу? Еркек тай, алкон сулар. Мұның жашы қанша? Жаңасы. Жаңасы ба? Басычы? Басы 80 мың. 80 мың. Кемі бар бұ? Кемі бар бұ? Кем бар. 80 мың сом кемі бар дейді шыны. Ол ақ түстегіне сұрақ көрелі. Ассаламу алейкум. Бұл тайдың жашы қанша? 2 жаш. Басычы? 70 мың. 70 мың кемі бар. Арадасы Қарабайыр бұ? Қарабайыр парадасындағы тай 70 мың кемі бар дейді. Ошол жакта базар кызып атат. Элдерибиз жол азыр көрөлү. Кайсыны канчага балашып атат. Мынан балашып атчабы? Канча деп атат? 7,5 кайрасы. Бул камта тай окшойт, а? Мынан Урматтуу катталуучулар, биз ат базарды тартып бүттүк, эми уй базарга кезек келди. Мына биздин алгачкы уй, бул боз экен, сатылыптыр. Канчага сатылды эле? 70 алдым. 70 алыптыр. 70 миңге алыптыр ушул боз уйду. Карада сиздикиби? Ушул уй боз экен. Басы канча эми? Канчага сатасыз таксыр? Пайда берсе сатар 70 мың. 70 миң сом бирок кеми бар, 70 миң сом кеми бар. Канчаны туган экен бул?
Экини туган экен, боз экен, ичиндеги үчүнчүсү. Мыналар алындыбы? Кимдики булар? Meniki. Ya. Meniki. Ha, sizdikimi? Qancha oldi? 77,5 aldım. 77.500 so'm bo'lib turibdi ушул. Боз o'xshaydi, ha? Боз uy ekan. Qanchani tug'an ekan bilmadingizmi? İçindeki 3. balası. İçindeki 3. Demek ekini tutup da. Ha. Ekini tutup içindeki 3. Üçüncüsüne mi tuğuyor? Naldan sizdikimi? O ayaş gölerdi. Qancha qaldı bunu? Bunu 70.000 aldım. Şunu 70.000 so'm oldu. Bunda ele boz o'xshaydi, ichi cho'ng ekan, ha? Bu da can açma bu. Жаңы ашма ekan, 70.000 so'mga olib turishdi. Bu yerda olingan uylar baylanib turadi o'xshaydi menimcha. Al эми ушул uy bolsa 105.000 so'mga alыныптыр. Ушул uydu 80.000 so'm kemi var deydi, ha? 80.000 so'm. Kemi var. Boz ekan. Bu jaqinqi boz o'xshaydi, ha? 2 ayda tuydu ekan. İçindeki qanchachisi oladi? Qanchani tug'an buga chayin? 3. balası içindeki. İçindeki 3'üncüsü, ha? İçindeki 3'üncüsü deydi. Ушул uy boz ekan, 95.000 so'm kemi var deydi. Жаңы ашма uy ekan. Maka. Ушул боз uydu 110.000 so'm kemi var deydi. İçindeki qanchachisi oladi? Birincisi tuydu. Cho'ng ko'rinadi, ha? Birinchisi oladi, ha? Birinchi içindeki tulsa birinchisi oladi deydi, biroq 2-3 ta tugan malga o'xshab cho'ng ko'rinadi. Balki parodasi shundaydir. Ушул uydu 80.000 so'm deydi. Jaqinqi boz deydi. Buga chayin qanchani tugan? Bir yanma neredeyse tugan. Buga chayin qanchani tugan deydi? Ha, Qancha turpoq tugan? 4, 5. 5. 4'ünü 5'ünü tugan deydi buga chayin. Cho'ng ele uy ekan. Ушул uy 70.500 ga satılıptır. 70,5 mingga. Bul qanchani tugan? Alanda ekan. Jo'q, qanchani tugan deyim? 4. Hozir boz o'xshaydi, ha? 4'üncüsünü tuğuyor. 3'ünü tugan içindeki 4'üncüsü oladi, ha? Bişkekten gelingen. 70,5 so'mga satıldı uşul. Mына 4'üncüsü turpoq ekan, urg'achi turpoq. 65.000 so'm kemi var, ha? Qancha asrashdi? Ko'tardi? 57 oluştu. Ha, 57 57 ga qilibdir, biroq 57 ga beribdir. Sizniki ava? 100. Qanchanchi to'ng'ich? 4. olası. 4'üncü torpog'i 100.000 so'm deydi. Nal erkak urg'achi? Erkak turpoq. Erkak turpoq ekan. Qanchaga chayin chiqardi bozor? 78 ga berib aytasiz. 78 ga berib etdir. Bozor 78 ga beribdir. Berib etdir. Tugan qanchанчы torpog'i bunda? İkinci balası. Ikkinchi torpog'i. Erkak urg'achimi? Urgaç. Urg'achi. Basichi? 90.000 kam var. 90.000 so'm kemi var. Bozor qanchaga chayin ko'tardi? 71.000. 90.000 kemi var deydi. Bozor 71.000 ga chiqaribdir. Uchqun media kanali. Berib etdir. Ya bering ya o'sha bo'lib qolibdi. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Tinch. Bul boz o'xshaydi. Boz. Ichi qistirba. Boz. Tugachayin tug'anmi? Ekin tuğan 3'üncüsü. Ekini Qancha tug'an arang? 3-inchisi deydi. 72 kam var. Eki vereyim. Basi qancha otasi tug'an? Qancha berdingiz? 75 kam var. 75 kemi var. 62 vereyim diyeyim. 62 so'rayotadi, 75 kemi var deydi. O içinde kaçak balası? Nake 75.000 kemi var, 61 ga so'rayotgan uy. Boz ekan. O sıcaktan. Ушул сан uydu жакыны 110.000 so'm deydi. Kemi var biri, ha? Mына torpog'i ekинчisi va Barıp çıkanı? urg'achi torpoq, жаш torpoq. Mына jelinden süt ag'atadi,
Pistoletler başka. Pistolet менен да мына ла. Бул жасалма уруктандыруу жол менен качкан торпок экен ушу. 110 ming so'm kemi bor deydi. Yakın çeçami. Yakını Bolaskent'te satkanım yok. Assalomu alaykum tug'an. Ne oldu qanchasi torpog'i? 4-üncüsü. 4-chi. Erkek urg'achi bu? Erkek. Erkek torpog. Bahsi qancha? 130 kemi bor. Hozir sut beradi? 130 ming so'm kemi bor deydi. Torpog'i dele cho'ng'ayib qolgan. Mana жазгы torpog bo'lsa kerak, ha? Жазгы torpog ekan. 130 ming so'm kemi bor deydi. Урматтуу туугандар, биз сан уйларды тартып эми азыр букаларга кезек келди. Мына ушул тизилген 3 бука, 2 жашар букалар окшойт, а? 2 жашар букаларбы? Канчадан сатылды булар, аба? 3'ü 245 var. 3'ü 245 ming so'm. Bunlar az 66 beri atışır. 66'ga berбей атасызбы? Vermeydim. Канча бул? Bu 70. 70 ming so'm. Bunlar 83'ten verdim. 3'ü 83'ten. Media 3'ü 83'ten 240 kança dediniz? 45 verdim. 245 ming boluptur. 3'ü 83 ming so'mdan satıptır. Biri kalıptır. 66 ming so'rab atat, 70 ming so'mdan unab aytat. Odan jo'g'ara berib qo'yishdi. Жашар букалар экен. Siz qancha deb atasiz? Alarman qancha deb atasiz? 92'den oldu. 96'dan. 96'dan. Siz qancha deb atasiz? 110'dan. Har biri. 3 atang siznikibi? Eko, mına eko, ha? Egiz emasmi bular? Yok, egiz emas. O'xshash ekan. Mına 2 qatar baylangan buqa. 2 jashar. 110 ming so'mdan deydi. Al endi alarman 96 ming so'mdan so'rab atadi shu ekoni. Shu ekoni. Taqsir bul buqaning yashi qancha? 2 jashar. 2 jashar buqa. Bag'ilganmi? Basi qancha deb atasiz? 100 ming. 100 ming kemi bor. Bazar ko'tardi-ku, so'radi. Qancha so'radi? 90 mingga. 100 ming so'm kemi bor deydi, bazar 90 mingga 90 ming so'mga chayin so'rabdir. $110 ming so'm deydi shu buqani. Qancha jashar ava? 2 jashar. 96 ga bermedingiz? 96. Meni alma. 110 ming so'm deydi, biroq 96 ga bermedi. Shu buqani 96 ga bermedingizmi? 90 ga bermedingiz, ha? 90 ming so'mga bermedi. Tuğan qancha jashar bu buqa? Topal. 6 kilo, 6 yaşında. Ha, 6 kilo. 6 kilo. Bas qancha bunun? 110 ming. Qancha so'rashdi? 90'a verdim. 90 ga bermedingiz. Bog'lar o'xshash-ku. Шул эки бука берагында турганы 2 тиш, нарагындагысы 4 тиш экен. Эко 150ден 300 миң сом дейт. Канчага сурады аба? Buğalı 102 bin verdi. Buğa 100 bin verdi. 102 сурады унага. 102'den sonra. Эконы 102ден сураптыр. Эконы 102ден сураптыр. Ушул бука 1,5 жашар экен. Басы 80 миң сом. Кеми бары? Канчага сурашты аба? 75. 75ке көтөрдүбү базар? Бербедиңиз. Бирок кичине кошсо беребиз. 80 миң сом, 75ке сураттыр, бербедир. 5 миң сом аз сураттыр. Байласа болот да мына. Байласа болбодай. Бул палтарашка бука экен, 1,5 жашар. Мунун басы канча? 90 bin. 90 миң кеми бар. Канчага чейин сурашты?
75'e çıkarttım. 75'ke çıkarttık 90 ming so'mlik buqani. Berber. Şul jaş buqani 68,5 ming so'mga olibdir. 68,500 so'mga. Şul 1 yaştan ötken erkek turpoqda 60 ming so'm kemi bor deydi. Nake Rossiyadan kelgan paroda turpoqlar qancha aylik bo'lar ava? 7 aylik. Rekord degan paroda ava? Ha? Reford. Ha, Reford. Geraford deganga o'xshash ekanda. Basi qancha bulardi? 70 tane. 70 mingdan kemi bor. Qadimki biz nima bizning to'rpoqlar jegan nimani jeyveradi? Jeyveradi, bar. Şul Reford degan paroda to'rpoqlarni 70 ming so'mdan kemi bor deydi. Şul jaş erkek to'rpoqlarni 54 ming so'mdan olibdir. Şul 1 yaşar bo'lib qolgan erkek to'rpoqlarni 55 ming so'm kemi bor deydi. Şul 1 yaşar to'rpoqlar. Balalar qanchadan ava? Taqsir. Balalar qanchadan? 52'den. 52 ming so'mdan deydi shularda. Nima dedingiz? Ya şul to'rpoqlar 1 yaşar to'rpoqlar 55 ming so'mdan 110 ming so'm deydi ekoni. Mana şul tizilgen 3 erkek to'rpoq 1 yaşar ekan. 55 ming so'mdan deydi. Mana şul 1 yaşdan ötken 1-3, 1-4 aylık erkek to'rpoqlar 60 ming so'm kemi bor. Qanchaga so'rashdi? 55. 55 ga so'rayapti. Ha? 55 ga so'rayapti ekan. Şul erkek to'rpoq 1,5 yaşdan ötken ekan. Jaşı. 65 ming kemi bor. 65 ming kemi bor deydi. 60 ga berse kerak shuni. Mana şul buqa 1,5 yaşar ekan. 74 ga bermey atat. Qanchaga deb atat anda? 75. 75 ming so'm. 74 ga bermey attir, biroq 75 ga berat ekan. Mana şul buqa 1,5 yaşar ekan. 80 ming so'm kemi bor deydi. Mana şul qo'ylar 3 satıldı, 2 soluq, biri qo'zli qo'y. Mana soluqlar qanchadan satıldı ava? 10 mingdagi. 10 mingdan. Nemecha? Qo'zli qo'ychi? 12 ming. 12 qo'zli qo'y 12,5 ming, al endi bular 10 ming so'mdan satıldı. Mana şul 2. Mana şul urg'achi 2 soluq. Basi qanchadan? Basi 13 ming. 13 ming so'mdan deydi. 2 yaşar soluqlar. Boz bu qisir bu bular? Biri boz, biri qisir ekan. Şul borada Kisar aralash to'qtular ekan. Optimga 9'dan tushdi ha, ava. Üstüne biraz qo'shib satasiz. Azmazdan berib qo'shamiz. Misal içinden bir an aldım değil. Qanchaga berasiz misal? Buna qo'zini. 9,050 ko'rdi. 50 so'm qo'shib sata olasiz taqsir. Maşallah satat. 200 so'm, 300 so'm beradi. 200 so'mdan 500 so'mga chayin qo'shib satam deydi. Şul soluqda 12 ming so'mga olibdir. Al endi buni 11 ming so'mga olibdir. Mana şul soluqlar 4 diş soluqlar ekan. 23 ming so'mdan satam deydi. 23 dan taqsirini alar ha? Eko 45 mi? Yo'q, 45 deyapti. Mana şul to'qtuni 16 ming so'm deydi. So'yishga jaraytgan taza. Şul qo'zi qo'shqorlarda 13 ming so'mdan satam deydi. Şul qo'zi qo'shqorlar bağlar 10 ming so'mdan deydi. Bular qaysilar? 3 qara 13 mingdan, bular 12,5 ming. Mana 3 qara 13 ming so'mdan.
3 qara qo'chqor 13 ming so'mdan deydi. Bularcha? 12,5 da. Soluq bu bular. Bari qo'chqormi? Bular 12,5 ming so'mdan deydi.